воды от него. А остальные водоисточники заморожены, и производится разведка ближайших водоисточников.